just Tom ag taú leis an bhfuilge atá sa ceantar mBaile Cliath agus níos á dhéanamh agam Roscommon chun a haspáis do gíní go bhfuil na teanga go le feicáil ní I golóir áitina ach roinnt áitina sa ceantar go sin. And I mean, well, bhí mé ar fad trí bhliain ina bhfad an Agallamh hís a gcócaigh Gaeltach bhí craobh mBaile Cliath agus tibig mé le a iarstúr thar margaíocht a porca Cnucha bhí mar an gníomhar Ghaeilge as far as sa tír gin riamh am thorn se hain agus nuair bhí mé ag bhfad Gaeltach chuir mé cóthraí in Ghaeilge cóthraí dá cheangach go príomha in Ghaeilge hús sa timpeall drocha áitina mBaile Cliath agus an sin den cúpla bhliain ó hen atá fórmhór an a cóthraí sin fós hús os Cian bithe réin os áitina agus thóg mé greengraph den a háitina sin agus choras na picturí sin ar an Idirlín chun a spáint do gíní céhíd na siúpaí áitiúla sa ceantar mBaile Cliath atá ag baint úsáid as cóthraí Ghaeilge, you know. Agus gan áras tá roinnt áitina eile mBaile Cliath agus nach sa tír, nach chundé sa tír siúpaí agus tí tarvan agus lehéad a bhfuil a cóthraíochta Ghaeilge féin acu, you know what I mean? Like I Gaisleán Cnucha tá cóthraíocht jazz in Ghaeilge ag Mayos sa sráid Baile Gaisleán Cnucha agus tá áitina an mBaile Cliath, you know. So just chun a spáint le gíní ní híd Ghaeilgóirí a bháint na daoine a capan go bhfuil na teanga luachmhar capan fórmhór den dear go bhfuil na níos a tír go bhfuil na teanga luachmhar ach just chun a spáint go bhfuil sim áirithe an. Cinnte agus tuigim taréistot an siomh seo chur ar an bhód go bhfuil an Ghaeilge ag dul chun cín I mBaile Cliath áta drasna a héanaar an Scoil Oilibhéir agus tá Gaelscoil nua ag oscailt an sin go luach cumán nach bhfuil. No, tá siúscas oscailte níos chun ar Gaelscoil an Chuilinn oscail sé mBaile an Trálaigh Terrastown an mí manfór seo caite, you know, so is é seo an Dara Gaelscoil mBaile Cliath account Huitúgaí Scoil Oilibhéir. So was the ionach an rudé in this, you know, tá spás an do Gaelscoil eile ag an bun levéil an éan a rá freisin Beidir an taobh eile den ceantar mór ceantar agus Beidir Gaelscoil ní McKinsey fi seo Beidir Gael Coláiste Gaelscoil ag an dara levéil áméigen sa tauci díoscom Beidir yeah, so tá teanga ag fás mBaile Cliath agus in éan go háirithe mBaile Cliath agus a gcócaigh so yeah, is ionach an rudé sin go bhfuil Gaelscoil nua a gcuin, you know. Cinnte agus luúin sin tá tú géirí beidir an íomhá chéine a chruthú a Roscommon áta bhfuil tú ag cábhánna chu damna léanta seo. Inis mar an cédul sios cadtá go dtír gur siúlgat a Roscommon agus ó héobh an Ghaeilge de an bhfuil ag garí go má leis. Yeah, well, tá ag garí go má leis, but tá teach ag mahismthirí Roscommon lún riúcán sin ceantar túthe leistíad a Caisleán an Ríbach agus bíam sé Caisleán ama sin even lum an saoil amach faoin dua ní churas ein cóhraí in Ghaeilge go fáil timpeall in éon áitin Roscommon agus ní mé an cínte go buinte seo an mé an sin a dhéanamh go an Beidir ach tá roinnt tí tarbanna agus tí tarban ach go háirithe le hananna in Ghaeilge Roscommon agus tá os Cian fithe istá tííochta ionach rud é seo tá os Cian fithe istá tííochta le hananna
mwag a wan Roscommon, you know. So tá na changa on go fecálí ó héh cóhiacht agus anam na státííachta. So tá McDaine a rud céine leis an si vigilín don cean Roscommon, just chuna spáint gohfuil na changa on, you know. Tá gwelga níos láidir gan éir sa Maiile Cliath, like nílach timppel 60,000 daoine captain in a county a Roscommon os chuna timppel 100,000 a Maiile Cliath Cúdeg. So agus nílach Gaelscoil Oilibhéir secunde tá spás an there live gá Gaelscoil ag an Oilibhéir secunde gá Gaelscoil na eile agus seans go tuki sé sin yeah, so tásúla go mé alt sna niocht an áitiúla a Roscommon an Roscommon people agus Roscommon Herald an talking Chiún faoi tánig súla sin. So just kind of sponge so gini go bhfuil an gorchanga álín í an Ghaeilge agus go bhfuil daoine ag cóirsim in sa changa agus kun like say an bailach chun dónach chun the changa lárdú an éireann agus bóid nó má raibh daoine in ngach chun dé satír a dhéanamh an rud céine, like níl an gá chun grúp a Ghaeilge a bheith an chun siomh mar seo, siomh na mar a thusig mé a chuir le chéile, like rinne mé é mar éonar, like so má raibh Steve mar hapla Saileach ag takeú leis an Ghaeilge ag gundé Saileach agus ngach chundé bheith ítach, you know what I mean? Agus inistómanis tá, well, dír chun na héisteir chun ar an ólas tá an siomh an céad cean na Maiile Cliath sin bac.blogspot.ie agus an cean nua sin Roscommon .blogspot.ie agus tá tólas ar fád ar na siomh na sin. Agus tá tú ar an léanaling an sin agus tá tú ag leabhart beidir faoi a bheith chur an Ghaeilge chun cín a bhí cruinniú poiblí a réir an Maiile Cliath le haid misneach seo grúpa radacha atá ag tacht ar an bhód agus dar lo níl ní féidir le na hagris Ghaeilge mór an a dhéanamh rud go bhfuil siad ag fáil an muoinú an stát, so tá siad sanna géirí gníomhí a radacha a dhéanamh. An dóladh go bhfuil spás an sin den cinál fachta sin. Na ceapan se agus bhí mé ag pléile cúpla daoine ón agras sin ón grúpa sin. Ceapan se go bhfuil spás an dotha le héad má banan sé leis an stát a bháin an córas poiblí an airná poiblí agus bhí anna has mar chluistá go bhfuil sé sin mar an taine rud atá rin sin acu chun factasíochta ar an dalamh like tá grúpi sa batan fig agus a dtíortha eile agus déanann siad agóidíocht in áig in éarna in áig cólachtaí mar Tesco agus le héad agus chum se hain tá níl na Ghaeilge cóláidir an éarn chun é sin a dhéanamh, you know what I mean? Déanann sé níos mó dá máiste don íomhád chun na teanga chun cín ach bhí sásta Clostal or acu gannachfu sé sin raim acu chun dul in naig ein cólachtaí ag glór servicing wega ach cinse ar ban sé leis an hairna fáiblí agus leis na teanga atá chun inis nuair nach bhfuil na servicí a choléine go méid siad ag obair ar sin agus maiid an rud é sin